В эфире Радио России Дагестан. ХӀирасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив FM 103 рахва, Дербентлив 104,9-ва, Хасавюртлив 101,5. Зун салам рашал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациявалул программа дачин дурну бурана Ряната Саидова. Режиссёрнал пультрачӀа бур Светлана Сейдусейнова. Цалкудану мивугу муния. ХӀакьинусса кьини Дагъусттаннал агьали коронавируслал къашай шавриккал дунни Роспотребнадзордану. Дагъусттан Республикалул БакӀчиннал буржи биттурвул лалисса Сергей Меликовлул къулбас дунни хӀукму властрал органнал хахлил маълумшинна дуллалисса хӀукмули. Цукунсса Тахашевурттува шадлугъру дикӀантӀиссар МахӀачкъалалив агьалинан цӀусса шин барчча дан. Дуниялул хаварду. Уттивеннайва цинни хӀартарзану бусан. ХӀакьинусса кьини Дагъусттаннай агьалинал коронавирусрал къашай шавриккал дунни Роспотребнадзордану. ХӀасилнай бувну амну шалагу чӀумал жучӀава къашавайхьуну 168 846 инсантал. Миннава махъцӀахьу кьини цӀунухъ къашавайхьусса 150 инсан. Амну коронавирусрал ливтӀуссаннал сияхӀрай бур 1106 инсанва махъцӀахьу кьини ливтӀуну бул рахха инсантал. Роспотребнадзор тавакъвавуллай бурчӀавусса инсантал бавтӀусса кӀантӀурдай къабацӀаву, маскарду лаххаву ва багьу-бизулул манзил буруччаву. Дагъусттан Республикалул БакӀчиннал буржи чӀумуйну биттурвул лалисса Сергей Меликовлул къулбас дунни властрал органнал хахлил маълумшинна дуллалисса хӀукмули. Мунин бувну Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал арула хъиривччув бикӀантӀий бур ва миннава кӀия цалчинмий хъиривччувтал. Дурну дур дахханашиннарду цаппара министерствардал цӀардаву ва миннул биттурвул лалисса къуллугъирттаву. Мукун информатизациялул дагьаврил ва массовый коммуникациярдал министерствалун дирзун дур Дагъусттан Республикалул цифровой хьхьичӀуннайшивуртту даврил министерство тӀисса цӀа. ЖКХ-лул ва къатри даврил министерствалун цӀа даххана дунни ва дирзунни къатри даврил министерство тӀисса цӀа. Энергетикалул министерствалун дирзунни энергетикалул ва ЖКХ-лул министерство тӀисса цӀа ва мунихьхьун буллунни ЖКХ-лул къуллугъгу. Мукунна дунни печатрал ва информациялул министерство ва мунихьхьун буллунни паччахӀлугърал информациялул политикашшаллу даврил ва агьалиначӀан информация биянбай къуллугъ тӀисса цӀа. Даххана дунни финансирттал министерствогу, муния тубунни арцу харшдаврил хъирий бацӀай къуллугъ. Ххи дунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрачӀасса къатри даврил управление ва муний бивхьунни паччахӀлугърал ва муниципал къуллугъирттан гӀяркинсса къатри даврил политикалул ялу бацӀурил буржру. Мува хӀукмули Дагъусттан Республикалул кайлувчинал дукьан дунни Краснодардал крайрайсса ва Санкт-Петербургливсса вакиллугъру ва миннул къуллугъри биттурбуллансса бурж бивхьунни миллатирттал политикали. Дагъусттан Республикалул Роспотребнадзорданул управлениялул пишакартура лакӀсса бигьалагай кьинил дайтӀайла дурккунни коронавирусрал инфекциялин къаршисса мероприятиярду. Декабрданул 15-май анавар хъиннарайсса штабрал хӀукмулин бувну банкетрубай залгъалдаву дацӀандурну дуссия. Мукунма ресторандаву хъунисса банкетрубангу къабучӀану буссия. Аммаки Роспотребнадзорданул зузалтрал дуллалисса рейдирдайну ялун личин бувну бур ми тӀалавшиннарду биттур къадуллалисса цаппарасса ресторанну. Ми рестораннал хӀакъираву датӀлай бур административ материал. ХӀакьину 9-хил сят 9-нил дачӀинни Дагъусттаннайсса МЧС-рал управлениялин гӀувккунни ХӀамидовлул проспектрайсса М-шар тӀисса кӀиразивулисса даххуласулул павин-ондалин цӀу дагьну дуртӀи. Микку цӀулашшандан анавар хъинутӀайла буккун бур 52-цӀулашшандувулт ва 12-ла техника. ЦӀу дагьаврину инсантулин зараллу бивну бакъав. ЦӀарахьхьун дирайну дур 350 квадрат метралихсса даххуласулул контейнерду. Дагъусттан Республикалул хъуслил министерствалул пресс-къуллугърал бусаврин бувну республикалул машаллавсун бур 1100-вул мушакъатсса инсантал ххилансса муьршисса автобусру ва кӀечӀирал ва зумания гамур зуманил лахълахъисса чӀумал ишла дуллансса къайкъуй. Ми автобусру машаллавсуссар «Доступная среда» тӀисса паччахӀлугърал программалин бувну ва лахъан дурссар Дагъусттан Республикалул паччахӀлугърал хъуслил сияхӀрай. Дагъусттаннал зягьматрал ва багьу-бизу хьхьичӀунмайбаврил министерствалул 2020 кушинал къатралшшаллу бувну бур 86 Авгъаннаву талай бивкӀсса ветерантал. Ми къатриласун харждурссар 91 миллион къуруш арцул. 2024-ку шиналу къатралщалу буссар 82 ветеранталва 2024-ку шинал 29 ветеран. Мукунма Чернобыльлайзий бивкӀсса 60 инсантурангу дуллуссар гьашину къатриласунсса сертификатру. Мува къассагу 22 миллион къуруш арцунсса къатриласунсса сертификатру дуллуссар 21 буттал кӀантул цӀанийсса хъун дявелал ветерантурал шахъаннингу. Дербентуллал комплексный центрданул зузалтрал 11 шинал берандалущал бялччагунни тушлай 60 агьвалияла вайсса кулпатир тӀявурсса 9 миннан дуллунни бахшишру. Мува къассагу багьу-бизилул реабилитациялул центрданул зузалтралгу 28 балугърагун биян бувасса 9-ан 11 шинал берандалин буллунни няцӀу-кьацӀулущалсса пакетру. 11 шинал берандалун хас бувну МахӀачкъалалал кӀичӀиртта вахзанан бивкӀунни Дагъусттаннал паччахӀлугърал филармониялул оркестрданул музыкантуращалсса ва Аьрасатнал Федерациялул миллатирттал гвардиялул аьралий оркестрданул музыкантуращалсса автобус. Дагъусттан Республикалул культуралул министерствалул бусалун бувну, дакъилттатта хъаляннардаву оркестр 11 шинан хас бувну бялгусса автобусрайзанан дисса макьалну дуцлай шагьрулал кӀичӀиртта вах. Лахьхьу му Дед Моробус бивунни Расул ХӀамзатовлул цӀанийсса проспектрайсса Пётр Первыйл гьайкаллану чӀан. Муния махъ миннан дуллунни концертру: Дагъусттан Республикалул культуралул министерствалул къатрал хьхьичӀ, оьрснал театрданул хьхьичӀ ва къумукьнал театрданул хьхьичӀ. Дед Моробус зул шагьрулуву хьуна вакьиндиссар декабрданул 21-ннива январданул 5-ннийгу. Табасараннал театрданул артистурал бярччабунни ДербенттӀисса уругансса 35-чӀусса, 37-сса инсантурансса ва инвалидтурансса интернатравусса инсантал. Миннал дакъилттатталва марххала душнил яннардаву 90-гу бугьарасса инсантал 11 шинал берандалущал бярччагу бувну миннан тапшурдунни бахшишру. Бувккусса гьантрилив чӀумбур 11 2021-ку шинду чӀан. Зилва 9-ра онлайн къайдалай, яни телевидениялул кумаграйну Кремлданувусса ёлкалул гьуртту шинна дуван бян бюхъяндиссар гьарицагу инсаннаща. «Россия» ва ГТРК холдинграл «Карусель» телеканалданий декабрданул 21-нний маркӀачӀан сятра 5-нний ккаккан бяндиссар Кремлдалул чӀалалувусса ёлка. Ялагу му тикрал бяндиссар январданул 8-нний сят 4-ннил дачӀинний гьанттайн вас 18-нний сят 5-нний маркӀачӀан. Жу тӀингу бусарду 11 шинал бераданул хас дурсса МахӀачкъалайу тӀайла дуклансса шатсса дагьвурттая. Мукун декабрданул 20-ннин бияннин республикалул хъун шагьрулул дязаннилсса майданний 6-ттайн сят 3-нний 7-ттайн сят 8-ннийнинди кӀантӀий дул личӀи-личӀийсса музыкалул коллективдал 11 шинал открыткарду. 7-ттайн тӀурчан тӀайла дуккантӀий дур 11 шинал 3D-шоутӀисса программа. Муния мукьах «Магалва ПатӀиматрул 11 шинал приключенийярттутӀисса шоу». Муния мукьах цӀунилгу 11 шинал 3D-шоутӀисса программа. Мура кьини Каспийск шагьрулийгу сят 12-нний 6-ттайн тӀайла дукландисса лезгинкалул 11 шинал флешмоб. Декабрданул 21-нний 6-ттайн сят 12-нний тӀайла дуклаккисса лезгинкалул 11 шинал флешмобла МахӀачкъала шагьрулул агьалинансса мастер-класс. 7-ттайн сятра 5-нний «Магалва ПатӀиматрул 11 шинал приключенийярттутӀисса шоу». Муния мукьах сят 9-нний 11 шинал 3D-шоутӀисса программа. Хьудариза вайсса чӀумал 12-рахун 13 минутла 9-чӀусса чӀумал цӀунилгу тикрал дантӀиссар 11 шинал 3D-шоу. 11 шин хьуна дакьлакьиссар МахӀачкъалалал хъун майданний хьударизал хъуннасса салютрайну. Январданул 2-нний 6-тая махъ сят 3-нний тикрал дуллалиссар музыкалул коллективдал 11 шинал открыткарду. Сят 8-нний 11 шинал 3D-шоу, ялагу январданул 3-нний 8-ннийн бияннин 6-ттайн сят 3-нний 7-ттайн сят 4-ннийн бияннин музыкалул коллективдал 11 шинал открыткарттутӀисса программарду ккаккан дуллантӀиссар. Утти кутану спортрая. Чачаннагу тӀайла дурккусса Аьрасатнал чемпионатрая жула республикалул грэпплертурал ларсунни 20-нний лирччусса медаллу. Турнирданул хӀасиллин бувну Дагъусттаннал спортсментурал бувгьунни цалхчинсса кӀану. Жу бусарду 11 хабарду. Утти вичӀи дишара хъиривсса передачалуху.